SAT Recruitment Days ta un carrièrebeurs caminda studiante y profesionalnan Antiano y Rubiano por bini pa por drenta den contacto y haña sa kico ta tur e oportunidadnan di trabou cu tin na Antias y Aruba. Riba dia djawe nos a mira diferente sacamento di potret. Contami kico kico ta e meta di e sacamento di potret aki? Ja, e sacamento di potret ta pa nos publica esaki den nos bedrijf profilenboek. Pa tur hende sa tambe ken ta e team, zeg maar, ku ta tras di henter e organisashon di e evento aki. Anto ya, pa pa esei eigenlijk. Dus pa nos ilustrá ken tur ta den e komesi. Anto pa bo tin un kara atras di e nòmbernan ku a ègt para tras di e evenemento. Un punto importante ta pa mustra ku boso no ta ego trippers, sino boso ta trahando komo un ekipo grandi. Juist, e aña aki e ekipo ta hopi mas grandi ku e edishon último. Nos a focus hopi den e selekshon di e komensleidernan pa nos tin studiantenan tantu di diferente studieachtergrond i tambe ku ta biba den diferente stad na Hulanda i asina nos por garantisá un bereik tantu nashonal komo divers pa loke ta e studieachtergrondnan tambe. Bo sabi ku un dje puntonan mas swak den un enkuesta sali ku Antiano ku Arubiano tin difikultat pa traha huntu. Bosnan studiantenan ta probando ku e generashon nobo ta brecha e difikultat akinan i por traha huntu. Sigur, sigur. Naturalmente komo yong, yongeren tambe bo ta mas open pa purba sierto kosnan nobo. Anto trahando huntu asina ki manera nos ta trahando tambe nos ta bin ripará kiko ta e diferenshanan, puntonan ta sinta. Anto nos ta traha huntu riba dje, semper bai bai den evaluashon. I reflekshon naturalmente pa por drecha tur eseinan anto pa hasi e samenwerking hopi mas mihó. Anto esei ta logrando tambe. Esei ta eigenlijk e parti di mas great ku ami ta haña di nos komesi. Esta Nos TV tin riba nos link nos ta trahando dos. Nos tin un link di Nos TV tambe di Cas di Kòrsou. Tur dos tin manera un vacature bank òf un vacature un lugá pa hende ku ta buska trabou por bai buska esaki. Nos ta spera despues di evaluashon di bosnan trabou ku nos por link Bosnan den esaki pasobra bosnan a bin pa añasnan ta proba ku bosnan ta interesá den haña antiano i arubiano pa bai Kòrsou. Awor ku nos ta ban hasi pasobra tin empresanan ta bini akinanan pero e bedrijfscultuur na Antias ta ku Aruba ta ora bo solisitá nan ta keda di ta laks. Ya esei ta bo por bisa ta forma parti gewoon di e cultura di e bedrijfsleven na Antias i Aruba. Enton ta ku tempu bo ta purba drenta trese kambio. Den e promoshonnan ku nos tabata tin bovoorbeeld na Kòrsou di desèmber te ku febrüari nos a bai den gesprek tambe ku diferente HR di e bedrijvennan anto interkambiá di opinion. Laga nan sa tantu pa nos sa kiko nan ta pensa anto tambe pa laga nan sa kon nos ta pensa i kiko nos komo hóbennan i potenshal trahadó di e empresa ta verwagt. Anto tambe den e profilenboek e aña aki no solamente nos a duna e organisacionnan dos pagina gewoon libremente pa nan por publica un texto of un advertentie, pero tambe nos a duna feedback. Nos a stipula for di delanta cierto criterianan cu e contenido mester cumpli cune y asina no solamente e studiante por ser conoci cu e organisacion, pero tambe e sa mesora kico e por verwagt di e organisacion, cual ta importante pa nos cu ta aki na. Dus e tabata un feedback proces te ora nos por a yega na un texto cu por a cumpli cu tur e requisitonan, zeg maar, cu en general tur studiante ta busca pa sa di un empresa. Anto esey ta pa loke ta redaccion e aporte cu nos a duna of e cambio cu nos a trece pa cu e edicion aki. Aparte di e cambio ey tambe e edicion aki ta hopi mas grandi te cu awor nos tin 33 empresa ku ta bai partisipá. Den 2008 nan tabata 27, si mi no tin herá. Anto tambe nos tin un spesial pakèt kaminda esnan ku no por bini akinan na Hulanda mes, pero tòg ke drenta den kontakto ku e profeshonalnan òf e studiantenan ta manda un video i folder. Nos a sòru pa tin hende ku ta pasa na e stand, wak e videonan, tuma informashon pa asina tambe por tin mas bereik. Pasobra ya bo tin ku tene kuenta tambe ku no ta tur organisashon por bini, pero tòg nan tambe tin mester di hende. Anto ku e spesial pakèt aki nos a purba di pusha pa tur nan tambe por tin, pa loke ta e basispakèt. Dus esei ta esnan kaminda e empresa ta un stand pa e por ta presente i duna informashon. Tur eseinan ta lastimamente yená kaba, nos no tin mas lugá, pero esnan ku ta interesá di partisipá alsnog por mèl nan mes ante dia 16 di aprel. Pa uso di speciaal pakket i nos por brei e pakket aki hasta uit pa duna e organisashon tambe e chèns di voer gesprek ku e kandidatonan ku ke tene un gesprek ku nan. Wel, nos di Nos TV ta sumamente interesá tambe den e videonan akinan, pasobra nos por yuda bosnan publik'é, pasobra nos ta kere, nos ta spera ku den futuro tambe nos por mustra na e islanan kiko ta e bedrijfscultuur, no? Ken ta e hendenan, kon e ambiente ta i tambe kiko bo por spera. Anto nos a bisa manera diferente polítiko tambe pa nan tene kuenta ku ayanan tambe lo mester bai hasi sierto kambionan. Esta kambio pa mustra ku e hende ku ta skohe pa bai ku nan ta bon bini tambe. No yama nan makamba pretu ku sa sa tur kos mas mihó. I esnan ku ta bai no pensa ku nan sa tur kos mas mihó. Ki dia e evento aki ta tuma lugá? E evento ta tuma lugá dia diesinku ku dieseis di mei. Dia diesinku tur bishitante ta haña chèns di pasa na e stènd nan tuma informashon. Pa dia dieseis e beurs ta solamente abrí pa esnan ku ta bai un gesprek ku e diferente organisashonnan. Anto mas atardi nos ta bezig ta planeando pa organisá un netwerkborrel pa esnan ku no ta logra yega djasabra pero tòg ke netwerk papia ku hendenan informalmente. Nos ta bezig ta analisando wak kiko ta e posibilidatnan pa nos organisá esei. Dus keda pendiente. Asina nos tin mas informashon over di e netwerkborrel aki tambe. Nos ta laga tur hende sa. Djasabra tambe pasá tin un symposium in samenwerking ku SOAB. Dus naturalmente mi ta hasi uso di e oportunidat aki pa invitá tur hende tambe pa dun mee na e symposium aki di nuebe or pa diesdos or di meinta. Sede djasabra awor? Djasabra diesinku, no awor aki pero Djasabra diesinku. Dus e parti meinta ta e symposium anto e E evenement, e carrièrebeurs mester di 12 pa 8 di anochi. Anto e symposium ta bai trata un parti di desmantelashon. Dus bai mas leu, anto bai verdiep nan mes mas tantu, teniendo kuenta ku e nesesidat di informashon ku nos komo studiante i profeshonalnan mester di dje na Hulanda over di e desmantelashon. Televidente di Nos TV ku ta skucha nos riba www.nostv.com tambe riba RTV 7. Bai acostumbrando cu e cara kinan pasobra Milagros lo ta bay ta un dje caranan pasobra Nos TV ta bira bosnan canal oficial di comunica tocante dje esaki. Djawokinan te ora di e evento anto nos bay wak si nos tambe lo tin un sorpresa riba e di pero nos bay splica bosnan despues. Bon, por ultimo mi kier a invita tur studiante, tur profesional, famianan, si bosan tin famia, amigo, Laga nan bini. Si bo no t'ei, bo no ta bini pa buska trabou, bini pa bo netwerk, pasobra esei tambe ta importante. Sera konosí ku e hendenan, wak sa for di awor ki kiko nan ta verwagt di bo. Nan ta ofresé stage, nan ta ofresé trabou, dus bini i buska informashon ku bo mester. Bo no sa nunka kiko por pasa mañana ku bo ta disidí tòg ku bo ta bai, pues kuminsá build up bo netwerk, pasobra esei ta hopi importante tambe. Oke, danki pa e informashon, e ta bastante kompleto.